Wala si Kirk. Ano natin? Gago wala. Jeep ba? Wait lang ba yan? Gago nandito. Para sa kalam. Eh no Kirk, 105.91. KDG. Kalaban. Kalaban niya. Ito, epes. Grabe na suhol niya 3M. Ito si Chibebe oh. Ano wala tayong nabul. Ito sa SNS baka meron. RMS. Tara bay. Hanap tayo epes mamaya. Ang mga naliligaw dyan. Compress. Lagi PU natin, dati PU. Tara, okay lang yan. Sa baba naman tayo maglalaro eh. Red tayo, diba? Red. Hindi, makalima lang tayo. May ano na, may metal na. Ano tayo epes yan? Ano, one up. Okay. Merong epes dito yung pag-alagala. Ito, patay-patay na lang natin to. So. Diba? Isa. Alright. Patay sa Tara. MP. Self-pack tayo sa MP. Ayan Eh, na, one up. DI up. DI up. One up. Blue, daming ligaw eh. ayan. Abangan na natin to. Mihan. Combo up. One. Epa. Uli eh. Chapter iso. One. Up. Chapter Ito, marami dito siya. two. Sa baba. Escalade. Ayun yung FS. Channel. Sweet to. Brawler. One. Up. Search man oh. Combo up. Ito. Channel. Tali ka Ay, dito. hindi Tali ka. nagpapats. Line. Ito, si Bowa. One. Up. Mga numero nagbabakal. Yan na lang abangan natin. Ay, 2 kills na ako. 3 pala. Ano? Tara. Likod nyo, sa likod. Ay, dami gago. Ayan, so Wag dali. yan. Tapos mo, Kinasin. At mo. Tara, corona boy. Ayun lang, One, up. Up. Tangin na, bladder na puta. Hindi, ayaw. Sayang.
Samgi oh. Samgi talaga Samgi. Tara. Oh, sali ka dito. Uy, bumalik. Okay, diretso boy. Sayang ganda natin dito. Bay talaga. Walang gala eh. Pinakit laging ubos. Di sa mga kulay-kulay lang tayo, so maraming ligaw sa mga kulay-kulay. Right. Pag-green. Bakal. Wala. Okay. Last lead. Gagi. Tara. To, sepak nun. Lalagad ka. One. Up. Meron pa sa mga baso. Two. One. Up. Tagi naman. Good, DI. Ano yun? Sa baba. Light speed. Oo, sali daw. BLD yan, so. Pak no. Kari ka, Bakdo. Pak no. Hindi nagpapat siya. Good. Ligod. Ito sa taas. Ayun. Okay. Ako sa labog ako. Combo up, bang. Baba. Balik tayo sa kulay. Ako Tatlo pa lang yung kills ko. Di, diretso. Ito. Uy. Kuhain kaya natin yung speed. Light speed. Ayun no. Si ano, Koya. Kuhain natin yung SPYD, FS yun eh. Sino? FS na AG. Yun, yung nare-reso yung ano. Yes. Ito, wala, episode. Ayan. Uy, tumigil. Tumigil ang punto. Likod. Tinatid Lagi sa likod. likod. Wanap. Likod, gago. Atras mo na. Chrono ball. Balik tayo. Tara, balik. Up, one. Up. One. Wag. Okay, push eh. Tara, push. One. Up. Sorry. Combo up. Okay. DI. Up. Goal boy, one. Up. Combo up. Double kill. Right. SPYD. Tras. Asan? Si ano, si Angel. Asan? Apasa ko sa'yo. Nakita uli. Pag AFK daw. Yun lang. Kasama niya si Angel. Pag ito nga Sa baka lang. Sa dami. Okay, upper base. Ito, nag-DJ. Ano? Ay, nag-DJ yan dun. Yung spot. Okay, compress boy. Upper base kayo, gagi. Sa lubong. Tara, dito. Upper base. Ayan ako, unbangs. One. Up. Gago, meron pa. DI. Tara, combo. DI up. Combo up. One. Up. DI. Up. Likod. Combo up. Tangina na, nagsinking ba na. Wala kasing buffs eh.
ako. Yan. Tara. Ano yun? Wala yung dollar natin. Kasi Miracle, lagong galato. Pagkatalo. May kailangan so FP, kosak. Tara mga bobo to, baka akala nyo. 1, up. Up. Mga bobo, combo up. Break lang pants. 1, makabay, 1, up. Ito, makabay. Si Bobo, 1, up. 1, up. 1, trabangs. 1, Ako, up. maubusan yung age. Kakansilig ka Patay na. Sige, scroll mo. Sige, up. Combo up. 1, up. Press. Overkill yun. Taas ako mo tuloy. Tara. Alright, tara, right. Hindi na, agala na tayo. Let's go! Mga batang gala, 1 up. DI, tara. Matapos dyan sa gilid. Dami na ganda, dami. Saan? Ito, dali. 1, up. Combo, up. DI, up. Think nyo, boy. Squad mo na. 1, up. Mac. Combo up. Squad. Squad mo na. 1 up. Combo up. Hindi mo skin. Nagbihis kasi ako. Sabi nang nagbihis sa akin. Bawi mo. Tara. Ayun na. Ayun kuya Diyan namin. yung end. Science. Green. 6, 5, 4, 3, 2. Right. 1. PU. DI. Sunod Na. ka. DI up, likod. Wala, Pio. Oo. Tara, baba. Huwag na. Wala tayo yan. Kabila. Base natin. Ito. Duhat. Ito muna, 1 up. Ito muna, gagi. Okay. Combo up. Ito na, pack no. Okay, compress. Light speed. Upper base. MS muna tayo, MS. Simis. Tarara. Namatay doon. Baka meron sa loob. Oh, searching. Right. Okay, diretso boy. Diretso. Aquan. Up. Ayan mo na, likod. DI up. Okay, sagad. 1. Light speed. Baba. Image. Okay, baba mo na. 1. Up. Ay no, sayang oh. DI up. Combo up. Tangin na buhay, atras mo. Okay, may miss pala. Tara. May miss pala tayo. Tangin na mga nakapunta. 1. Up. Combo up. Wait. Ba yun? Ito na. Wala na. Tara makro ito. 1. Up. Bang. Takit ba? 1. Ako press. Light speed. Si Bobo. 1 up. Okay, overlaps na. Ay, misa. Mak. Okay, 1. Up. Press low. Si Bobo. Si Boba. Press low. 1 up. Meron dito. Pala yan. Okay, harap likod. Okay, 5, 4. To si Bobo. 1. Up. Iba pala yun. Squall boy. Di ayap. Putang ina mo. Combo up. Pinacancel ko yung ano. Abi kasi ako eh.
Pumasok ka agad. Ako tinutukan. Green tayo. Green. Tara, green. 3, 2, 1. Pasok green. Left. 1. Up. Wala. DI. Parang DI. Up. Oh, dalawa. Combo up. Tayo siya. Tara. Bago na buhay yung isa. Buhay ito. 1 up. Tara. DI up. Okay. Diretso. Ito na yun. Yung mga nandito kanina. Let's speed nga. Let's speed. Ay, si Enzo nakatok na naman. Ayun, si Bobo. Tara. 1 up. Pack no. Go. Upper. DI. Up. 1. Up. Puta, Tago bilhin. ko na. Progress. Di mabot. Para buli natin yan. Tara. Okay, diretso. Wala. Bilis kumukulaan na. Wala. Ito, left. Sige. 1. Up. DI up. Ayun o. Ayun na, talikod na. Combo up. 1. Up. DI up. Combo up. 1. Up. Okay. Balik tayo. Base natin to. Tara. Baka meron dyan sa loob. Makapatay ng mga zombie. Oh. Yeah, wala. Left. Okay, diretso boy. Diretso. 1 up. Xiaolong Bao. Okay. DI. Up. Amin ka lang, Jay. Nakuha. Okay. Tara, baba tayo. Magre-reset yata sa paano na yun. Right, boy. Right. Ay, wala. Okay, right. Una natin sa upper base. Hindi, ito, kapal to. Nakikita ko na. Sa right. Nasa right. 1 up. Ayun na. Okay, up. Combo up. Alright. Sumasaya sa ano, red. Pabilis. The boy siya okay, gagi. 1 up. Ta. DI. Up. Wala yung page. Ay, slow. Light speed. Makakama. Dito lang. Ito. Tayo, wala pupunta, no? 1. Up. Tarararara. Uy, saan yun? Payang ko. DI. Up. Combo up. Bigay makro eh. Nasa low base naman yata. Okay, pa-ride mo na. Akuan. Ako, compress. Wala ka. 7. Ayun na. Makro ba? 5. M siya. Kulang. Tara. Right. Wag. Kago, Bel. Kaina mo, Bel. Isa kang bayani. Saludo ako sa'yo. Ag. Dami. Atras boy. Baba. Ayun na, 1. Up. Sync lang to. Gago. 1 up. Tangina. Bubelo pa tayo. Doon na. Gago. Sayang. Ayun, ang konti na. Saba. Okay, red tayo. Red. Apak lang muna.
Pasok lang ha. Pulos ha. Boy FS, boy FS. 3, 2, 1, pasok boy. 5. Wala na. Tara. Wala na. Wanap. Baba tayo, baba. Pambot. Baba. Bakal. Oh, wag. Pala. 1. Up. Okay, baba na kayo. Di up. Baba tayo, bakal boy. 6. Okay. Baba. 1. Up. Shaolong muna, Epes. Atas muna. Okay, baba. Combo up. Yan. Up. 1 up. Combo up. Atas boy. Tara. Diretso boy. Nabiiyak. Ano na. Pag-greens. Aquan. Okay, diretso. 1. Ay, mali po. 1. Left. Dali. Chrono. Wala pala chrono. 1. Up. Yan muna. Oh, para walang epos yung ano mo. Isang party yan. Dali. Let's go! Ayun na! Dali! 1. Agad pa. 1. Up. Ay. Up. Sandila mo. Matay. Combo up. Atras muna. Gato. Uy. Marap. Tag-ina kasi. Bitin yung ano. Walang chrono. Tag-inis yan. Wala. 3 lang yun eh. 3 lang yun eh. Sa pag-green. Green. Pasok green boy. Hindi si FS ha. Okay. Tayo FS. So, kay Gio. Bibili ka pa. Sayang yung mga pali. Baba. Lakbay muna. Ulit. Babagsak mo si Enzo. Sigagay, natap pala ako. Okay, diretso boy. Ano? Ito. Ay, namatay. Pinana. Ito yung kalaban nating ano. Ay, save. Go. Left. Left, angat nyo. Chrono boy. Aquan. Up. Go up. Siguro ko na. Let's go. Tangina, tumigil ako. Trash talk kasi yung ST mo yan. Yes, Angel. Wala pa. Yan na. Pasok kayo, Red. Wag. Ano, yung brawler. Pasok kayo, boys. Sunduin mo kayo dito, gag. Hindi, sayang daw. Green. Alright. Red. Red. Ayan mag-game. Bakso mo. Awanap. Ayun na, tira. Combo up. Up. Stun. At siguro naman yun nawala. Ala, napatay ako. Na-dead sa kaka-dead ko lang. Yan na ako. Okay, sakit.
Okay, ito na. Lagi ito pala siya. Ano yun? Boy pa yun. Ano daw? Pasok ka, pasok ka, pasok ka. Kulang pa, kulang pa. Mac, galaw. Ay, nandun. Ito pa pala, oh. 1. Up. Yay. Yung dalawa. Okay, upper. Press mo na. 3, 2, 1, push. 1, up. 2, 0. Wala. Wala na. Diretso. Pag-green. Of the way, no. Ito sa bakal. DI, up. 1, up. Okay, baba. Dito lang muna. I'm sure. Tara. Ako na. Okay. Ito sa baba, oh. Dali. Sa baba. Dali, maunahan tayo ng NS. Uy. Nawala. Saan yun napunta? Ayun, right. 1. Up. Okay, lilingon. DI. Up. 1 up. Right. Harap nga likod. Puta kayo, tinastok panis. Okay, diretso. Lobbies mo na. Emisa. Meron dyan, Tara. Akuan. Okay, angat boy. Okay, diretso. Ay, base na pala to nila. Nandito nga pala yung main. Harap likod. Pag-green. Pag-green. 1, up. Labis na, uwi na, gago. Yan lang. Okay, balik. Combo. Up. Mel. DI. Up. 1, up. Combo. Up. Skillan nyo, gago. Squall. DI up. 1 up. May NS pala doon, gago. Pero nakuha nila, no? Pagka-squall natin. Pagka-squall. Sa atin pumunta yung ano eh. Isa pa, meron pa. Red. Green. Pasok rin. Pasok rin, boy. 1 up. Dito ba tayo? Combo up. DI. Up. Si Pito. 1 up. Oh, press. Baba tayo ngayon. Baba. Nasa ano yun eh. Right tayo. Wala nang tao doon. Makalaya na yung ano doon. Yung wasak. Nakakalaya na sila. Mid. 1 up. DI. Tara. Ano dito? Flash bin nga. Tara. Emish mo na. Magnetic. Pinapo na tayo. 1. Ano, sa right na. Nakabi ako. Tumabi sa akin, patay. Okay, diretso boy. 1. Diretso pa. Tawid. 1. Up. Combo up. DI. Okay. Tara. Gusto. Nakasunod dyan. Live nga. Remage. Tara. Akuan. Kaya na itong mga yanis, pinapauna sa... Nasa likod ba natin to? Ikot lang. Ayun sila. Base. Baka meron dun eh. Okay, upper boys. Upper. 1. Base nga sa loob. Meron eh. 1. Right na. Ilagay mo na kaya boy. Atok na ako eh. Hide. Light speed.
Maganda yung malaya kalawan natin. Ang gusto yun isa. Hindi naglaro no, meron. Let's go, let's go. Bira mag, ano eh. RBB numero, di ba? Wala na Ako, meron. Ayun na, dali. One up. Ayun na. Combo up. Yay. Up. Pusin nyo to. Spell nyo. Maro, one up. DI up. Eh na, bumalik. Tumigil gago. Tumigil nag-look up. Tumigil. Sa akin lang ba? Tumigil. Tumigil sa akin, sa inyo hindi. Lag lang. Patay ka pa, so. Di sinakaw. Deads. Venetian. Saan yun? Hindi ko ano. Pag-ikot-ikot muna tayo. Makalaban. Ay. Okay, diretso boy. Left mo na, red tayo, red. One up. Tara. DI. Uy, wala. Takpang ko pala ng ano, macro. Slow mo. One up. Aliyo. Tara, angatan. Ako, press. Baba kalate. Anytime. Pakaret tayo, pag-win. One up. Tara. DI. Up. One. Macro ba yun? Okay, diretso. Last speed. Tara. Upper. Ay, gago, pinasok na sila. Macro ba, dali. Ayun na. One, up. DI up. Combo up. DI up. Combo. Iba yung nagtoso. Ikot. Combo up. One. Upper base. Kanan boy, kanan. Akuan. Opres nga. One. Ay na. Okay, ganito na. Hindi ako kasi ano eh. DI up. DOD up. Baba.
One. Okay, diretso. Kalate. Baba. Baba. Okay, okay. One. Left. Ganun lang ulit. Ikot-ikot lang. Okay, upper base. Wala na. Diretso na. Diretso ulit. Let's do this easy. Three. Go. Dapat yung sing-sing nasa kabila eh. Okay, compress boy. Ano siya? Ayan, sobra. Oh. Okay. Tara. Ayan, sobra. Si Aramen. Sabi ko, lagay mo sa zero yun. Ilang beses yung sabi sa'yo yung crawler. One up. Lagi yun. DI up. Hello. Combo up. One. Up. Ano DI? Sige, mata. DI up. Calix. One up. Right. Ito, sayang kasi ano. JP. One up. DI up. Ito nyo. Anahan pa. Tara. Base nga tayo. Baka meron sa base. Okay, diretso boy. Ito sa baba. One up. Naman yung DJ. Hindi mo na brawler eh. Left. Red naman. Mga supremacy. Wala na, hindi na papasok sa kulay. Ayun na, makabay. Light speed. Compress. Dali. Tara na, dali. Tara, chrono boy. Chrono. Wala lang chrono si Armel. Okay, upper base. Tagal niya boy. Ayun na, gago gumita sila. One. Up. Lagi, boost na. Combo up. Pro. DI. Up. Ito, tara ito. One up. Combo up. Huwag na, atras mo. Check map. Sa right tayo boy. Sa right. Check map. Okay. Umpisa. Doon tayo. Aquan. Ito lang Kasi ali yun. Wala, pumasok na naman. Nandito macro boy. Kaya masigas ito eh. Ayun o. Lagi. Bakal mo. Wala na, ubos na. Ibaba. Abay, one. Oh. Up. Spal niya. DI up. Combo up. One. Up. Hindi pa pala i-table yun. Laban natin. Pasok. Green. Pasok green, boy. Right. Galaw na. Okay, diretso.
So, dali. Dali. 1, up. Tayo nakuha ng MS. Ay. Up. Combo up. Ara pa. Suprema si diretso, upper base. Hindi. Wag, baba. Ayun na, baba mo na. Pro, balik. Wag. Light speed lang. Tara, angat boy. Pasok ko diretso. Makro, pabase nila. Pabase. Salubungin natin, dali. Yan nyo. Up 1. Okay, diretso. 1. Up. Oh, tayo mo. Basta naman. Matras, tangin lumabas kasi yung main. Gilidan sana natin eh. Check map boy. Diretso, malaya. Tikot. Okay, diretso, malaya boy, squall. DI, up. 1 up. Combo up. Okay, tara. Green kayo, green. Tara, green, dali. Nakatagabang tayo dito eh. Okay, diretso boy. Pasok kayo boys. Pag-put, putang ina mo, ang kapal pala na ito. Ipas mo na. Tara. Pangit pa yung light speed ko. Kapal niyan, gagi. At dito lang muna, na makro. Tara push, 1, up. Ubus boy. Call mo, combo, up. DI, up. 1, up. Combo, up. Pasok. Ito, 1 up. Baba. Diretso pa rin. 1, up. DI. Tayo na mo. Pinaano. Diretso boy, dali. Tara. 1. Okay. Patay din yun, oh. Patay pa. Okay, light speed. Tara. Upper. Nalinis na sila. Nalinis na. 1 up. Tara. Pasok boy. Malinis na dito. Malinis na yung team natin na ayos na yan. 1 up. Ayan. Combo up. Squad. Ina mo, walang kalaban. Try. Ilang ba yun? Atras nga. Left. Corona tayo boy, pasok tayo. Nasa left, nasa na iba? Gagi. Makro. Saan kayo? Bus na kayo boy. Okay. Wala na ano. Tara Mac, dito Mac. Nagigit na dyan eh, 15 seconds. High speed ka. 1. Up. Ay na. Seconds wala ano. Kills lamang.